plein feu sur leur juste. Association El Jiré, production vidéo, eschatologie, Bible, prophétie. Analyse. Nous vous remercions de votre soutien. Cette production a été rendue possible avec la collaboration de Plein Feu sur leur juste, El Jiré, association sans but lucratif. Pour tout soutien, détails en description ou sur info@pleinfeu.org. Production El Jiré, pleinfeu.org. Plein Feu sur leur juste vous présente Prépare-toi présente le livre des psaumes pour Plein Feu sur leur juste. Livre de Téhilim, psaume. Signification, louange. Auteur, David essentiellement et d'autres écrivains. Thème, la louange et l'adoration. Date de rédaction, à compter du Xe siècle avant Jésus-Christ et au-delà. Le terme, psaume, désigne un poème chanté avec l'accompagnement d'un instrument. C'est ainsi que furent initialement comptés les récits de la création divine, la captivité ou encore la gloire de Yerushalayim, Jérusalem. Expression de joie, de reconnaissance, de repentance, d'angoisse ou de vulnérabilité de l'être humain, ces hymnes étaient des prières adressées à Elohim. Prophétiques, certains psaumes annoncent les événements de l'achèvement des âges, fin des temps, notamment les souffrances du Mashiach, Christ. Utilisé comme recueil de chants, le livre des psaumes exalte la grandeur d'Elohim, sa souveraineté, sa miséricorde et son omniscience. Il est le fruit d'une grande variété d'expériences spirituelles du fait de la diversité de ses auteurs. De plus, il contient une richesse de style considérable, ce qui en fait le chef-d'œuvre de la poésie hébraïque. Chapitre 1, versets 1 à 6. Livre de Téhilim, psaume. La voie du juste est celle du pécheur. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas dans l'assemblée des moqueurs, mais qui prend plaisir dans la Torah de YHWH, et qui médite sa Torah jour et nuit. Il est comme un arbre planté près des ruisseaux d'eau, qui rend son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il fait réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants, ils sont comme la balle que le vent chasse au loin. C'est pourquoi les méchants ne se lèveront pas au jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car Yahweh connaît la voie des justes, mais la voie des méchants périra. Chapitre 2, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, psaume. Complot des nations contre le Mashiach. Pourquoi cette agitation parmi les nations, ces vains complots parmi les peuples? Les rois de la terre se présentent et les princes se concertent ensemble contre Yahweh et contre son Mashiach. Brisons leurs liens, jetons loin de nous leurs chaînes. Celui qui habite dans les cieux se rit d'eux, Adonai se moque d'eux. Alors il leur parle avec colère, et sa fureur les terrifie. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, la montagne de ma sainteté. Je vous réciterai cette ordonnance. Yahweh m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, et les extrémités de la terre pour propriété. Tu les briseras avec un sceptre de fer, et tu les mettras en pièces comme un vase de potier. Maintenant, roi, ayez de l'intelligence. Juge de la terre, recevez instruction. Servez Yahweh avec crainte, et réjouissez-vous avec tremblement. Donnez un baiser au fils,
de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez dans cette conduite, quand sa colère s'embrasera promptement. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Chapitre 3, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, le véritable secours. Psaume de David au sujet de sa fuite devant Abshalom, son fils. Yahweh, que mes adversaires sont nombreux. Beaucoup de gens se lèvent contre moi. Beaucoup disent à mon âme, plus de salut pour lui auprès d'Élohim. C'est là. Mais toi, Yahweh, tu es un bouclier autour de moi. Tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie, Yahweh. Et il me répond de la montagne de sa sainteté. C'est là. Je me couche, je m'endors, je me réveille, car Yahweh me soutient. Je n'ai pas peur des myriades de peuples quand ils se rangent contre moi de toutes parts. Lève-toi, Yahweh, mon Élohim. Délivre-moi. Car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut vient de Yahweh. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. C'est là. Chapitre 4, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh. La joie et la paix du juste. Au chef de musique. Psaume de David. Au chef de musique. Psaume de David. Élohim de ma justice, quand j'appelle, réponds-moi. Quand j'étais à l'étroit, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, et écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle diffamée? Aimerez-vous la vanité et chercherez-vous le mensonge? C'est là. Sachez que Yahweh distingue celui qui lui est fidèle. Yahweh m'entend quand je l'appelle. Tremblez et ne péchez pas. Parlez dans vos cœurs sur votre couche, et taisez-vous. C'est là. Sacrifiez des sacrifices de justice, et confiez-vous en Yahweh. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Lève sur nous la lumière de tes faces, Yahweh. Tu mets plus de joie dans mon cœur qu'ils n'en ont, quand abondent leur blé et leur vin nouveau. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Yahweh, me fais reposer en sécurité. Chapitre 5, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, Psaume. Recours à la protection de Yahweh. Au chef. Psaume de David. Sur Neshila. Prête l'oreille à mes paroles, Yahweh. Écoute ma méditation. Mon roi et mon Élohim. Sois attentif à la voix de mon cri, car c'est à toi que j'adresse ma requête. Yahweh. Le matin tu entends ma voix, dès le matin je me tourne vers toi et je veille. Car tu n'es pas un aile qui prend plaisir à la méchanceté. Le mal n'a pas sa demeure auprès de toi. Les orgueilleux ne subsistent pas devant tes yeux. Tu es tous ceux qui pratiquent la méchanceté. Tu fais périr ceux qui disent le mensonge. Yahweh, en abomination l'homme de sang et de tromperie. Mais moi, dans l'abondance de ta miséricorde, j'entrerai dans ta maison, je me prosternerai dans le temple de ta sainteté avec crainte. Yahweh, conduis-moi dans ta justice, à cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas. Car il n'y a rien de droit dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert, ils flattent de leur langue. Élohim, traite-les en coupables, qu'ils échouent dans leurs projets. Bannis-les, à cause du grand nombre de leurs transgressions. Car ils se sont rebellés contre toi. Mais tous ceux qui t'ont pour refuge se réjouiront. Ils seront pour toujours dans l'allégresse et tu les protégeras. Ceux qui aiment ton nom exulteront en toi. Car tu bénis le juste, Yahweh. Et tu l'environnes de ta faveur comme d'un bouclier. Chapitre 6, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, Psaume. La miséricorde de Yahweh. Au chef de musique. Sur Sheminith. Psaume de David. Yahweh, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Yahweh. Car je suis sans aucune force. Guéris-moi, Yahweh. Car mes os sont terrifiés.
Même mon âme est extrêmement terrifiée. Et toi, Yahweh? Jusqu'à quand? Reviens, Yahweh. Délivre mon âme. Sauve-moi, à cause de ta miséricorde. Car dans la mort on ne se souvient pas de toi, qui te célébrera dans le Sheol? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs. Mon œil dépérit de chagrin, il a vieilli à cause de tous mes oppresseurs. Retirez-vous loin de moi, vous tous qui pratiquez la méchanceté. Car Yahweh a entendu la voix de mes pleurs. Yahweh a entendu ma supplication. Yahweh a reçu ma prière. Tous mes ennemis sont honteux, extrêmement terrifiés, ils reculent soudain, honteux. Chapitre 7, versets 1 à 18. Livre de Téhilim, Psaume. La délivrance se trouve auprès de Yahweh. Shigeyon de David, chanté à Yahweh. Au sujet de Couche, fils de la tribu de Benyamin. Yahweh. Mon Elohim. Je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi. De peur qu'ils ne déchirent mon âme comme un lion qui dévore sans qu'il n'y ait personne qui me secourt. Yahweh. Mon Elohim. Si j'ai commis une telle action, s'il y a de l'injustice dans mes paumes. Si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause. Qu'un ennemi poursuive mon âme, qu'il atteigne et piétine à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. C'est là. Lève-toi, Yahweh. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. Yahweh. Juge les peuples, rends-moi justice, Yahweh. Selon ma droiture et selon mon intégrité. S'il te plaît, que la malice des méchants prenne fin, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Elohim juste. Mon bouclier est en Elohim, qui délivre ceux qui sont droits de cœur. Elohim est le juste juge, elle s'irrite tous les jours. S'il ne retourne pas, il aiguise son épée, bande son arc, le prépare. Il prépare contre lui les armes de mort, il fabrique des flèches brûlantes. Voici qu'il est en travail pour la méchanceté, il conçoit le malheur et enfante le mensonge. Il fait d'une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son malheur retourne sur sa tête, et sa violence descend sur son cuir chevelu. Je célébrerai Yahweh. Selon sa justice, je chanterai le nom de Yahweh, des lions. Chapitre 8, versets 1 à 10. Livre de Téhilim, Psaume. Magnificence d'Elohim et vanité de l'homme. Au chef. Sur Gittit. Psaume de David. Yahweh, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Tu as établi ta majesté au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qu'on allaite, tu as fondé la puissance contre tes adversaires, afin de faire cesser l'ennemi et le vindicatif. Quand je regarde tes cieux, l'ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as fixées. Qu'est-ce que le mortel, pour que tu te souviennes de lui, le Fils d'humain, pour que tu le visites? Tu l'as fait de peu inférieur aux anges, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu l'as fait dominer sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les béhufs, les animaux des champs, les oiseaux des cieux et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Yahweh, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Chapitre 9, versets 1 à 21. Livre de Téhilim, Psaume. Louange à Yahweh, l'auteur de nos victoires. Au chef. Psaume de David. Sur Mout Laban. Aleph. Je célébrerai de tout mon cœur Yahweh. Je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et je m'égaierai en toi, je chanterai ton nom, Elion. Bête. Parce que mes ennemis retournent en arrière, ils trébuchent, ils périssent en face de toi. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Guimel. Tu châties les nations,
tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours, et à perpétuité. Plus d'ennemis. Les désolations sont arrivées à leur fin pour toujours. Tu as déraciné leur ville, et leur mémoire a péri avec elle. Mais Yahweh sera assis pour toujours, il a établi son trône pour juger. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. Vav. Yahweh est le refuge pour l'opprimé, son refuge au temps où il sera dans la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent. Yahweh. Zayin. Chantez à Yahweh, qui habite en Sion, annoncez ses œuvres parmi les peuples. Lorsqu'il recherche le sang versé, il se souvient des pauvres, il n'oublie pas le cri de détresse des affligés. Aie pitié de moi, Yahweh. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, enlève-moi des portes de la mort. Afin que je raconte toutes tes louanges, dans les portes de la fille de Sion. Je me réjouirai de la délivrance que tu m'auras donnée. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. Yahweh te fait connaître, il fait justice, le méchant est enlacé dans l'ouvrage de ses paumes. Méditation. Sélah. Yod. Les méchants retournent dans le Sheol, toutes les nations qui oublient Elohim. Car l'indigent n'est pas oublié à jamais, l'espérance des affligés ne périt pas pour toujours. Kaf. Lève-toi, Yahweh. Que le mortel ne triomphe pas. Que les nations soient jugées devant tes faces. Frappe-les de terreur, Yahweh. Que les peuples sachent qu'ils ne sont que des mortels. Sélah. Chapitre 10, versets 1 à 18. Livre de Téhilim, Psaume. Appel au jugement d'Élohim sur les méchants. Lamed. Pourquoi, Yahweh, restes-tu loin, te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant par son orgueil poursuit ardemment les affligés, ils seront pris par les complots qu'ils ont imaginés. Car le méchant se glorifie du désir de son âme, il estime heureux l'avare et il méprise Yahweh. Le méchant, narinote, ne cherche rien. Tous ses desseins sont, il n'y a pas d'Élohim. Ses voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont éloignés de lui, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne serai pas ébranlé, car d'âge en âge je n'aurai pas de malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue sont le malheur et la méchanceté. Il est assis en embuscade près des villages, il tue l'innocent dans des lieux cachés, ses yeux épient le malheureux. Il se tient aux aguets dans un lieu caché, comme un lion dans sa tanière. Il se tient aux aguets pour attraper l'affligé. Il attrape l'affligé, en le tirant dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les malheureux tombent sous sa puissance. Il dit en son cœur, elle oublie. Il cache ses faces, il ne le verra jamais. Kof. Lève-toi, Yahweh. Elle, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Elohim? Il dit en son cœur que tu ne le rechercheras pas. Resh. Tu l'as vu, car lorsqu'on afflige ou qu'on maltraite quelqu'un, tu regardes pour le mettre entre tes mains. C'est auprès de toi que se réfugie le malheureux, tu es le secours de l'orphelin. Shain. Brise le bras du méchant, du mauvais, recherche sa méchanceté jusqu'à ce que tu n'en trouves plus. Yahweh, tu es roi pour toujours et à perpétuité, les nations sont exterminées de sa terre. Tav. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, Yahweh. Tu as fermi leur cœur, ton oreille les écoute attentivement. Pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que le mortel de la terre ne fasse plus trembler. Chapitre 11, versets 1 à 7. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, le refuge des justes. Au chef de David. C'est en Yahweh que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous dire à mon âme, oiseau, va-t'en dans la montagne? En effet, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Si les fondements sont renversés, le juste, que fera-t-il?
Yahweh. Et dans son saint temple, Yahweh. À son trône dans les cieux. Ses yeux voient, ses paupières examinent les fils des humains. Yahweh examine le juste et le méchant, son âme est celui qui aime la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des pièges, du feu, du soufre et un vent de chaleur brûlante, la portion de leur coupe. Car Yahweh est juste, il aime la justice. Ceux qui sont droits voient ses faces. Chapitre 12, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, psaume. Le langage des lèvres arrogantes. Au chef. Psaume de David. Sur Chéminite. Sauve, Yahweh. Car les hommes pieux n'existent plus, les fidèles disparaissent parmi les fils d'humains. Chacun dit des faussetés à son compagnon avec des lèvres flatteuses et il parle avec un cœur double. Que Yahweh retranche toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle fièrement. Parce qu'ils disent, nous sommes puissants par nos langues, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître? À cause du mauvais traitement que l'on fait aux malheureux, à cause du gémissement des pauvres, je me lèverai maintenant, dit Yahweh. Je mettrai en sûreté celui à qui l'on tend des pièges. Les paroles de Yahweh sont des paroles pures, c'est un argent éprouvé sur terre au creuset, et cette fois épuré. Toi, Yahweh, tu les garderas, tu les préserveras de cette génération pour toujours. Les méchants se promènent de toutes parts quand la bassesse s'élève parmi les fils d'humains. Chapitre 13, versets 1 à 6. Livre de Téhilim, psaume. Savoir attendre le secours d'Élohim. Au chef. Psaume de David. Yahweh. Jusqu'à quand m'oublieras-tu? Pour toujours? Jusqu'à quand me cacheras-tu tes faces? Jusqu'à quand imposerai-je des conseils en mon âme, et affligerai-je mon cœur tous les jours? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Yahweh. Mon Élohim. Regarde, réponds-moi, illumine mes yeux, de peur que je ne dorme du sommeil de la mort. De peur que mon ennemi ne dise, j'ai eu le dessus. Et que mes adversaires ne se réjouissent, si je venais à tomber. Mais moi, je me confie en ta bonté, mon cœur se réjouira de la délivrance que tu m'auras donnée. Je chanterai à Yahweh. Parce qu'il m'a fait du bien. Chapitre 14, versets 1 à 7. Livre de Téhilim, psaume. L'insensé ne cherche pas Élohim. Au chef. De David. L'insensé dit en son cœur, il n'y a pas d'Élohim. Ils se sont corrompus, ils se sont rendus abominables dans leurs actions, il n'y a personne qui fasse le bien. Yahweh regarde des cieux les fils d'humains, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Élohim. Ils se sont tous égarés, ils se sont tous ensemble rendus odieux, il n'y a personne qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui pratiquent la méchanceté n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme s'ils dévoraient du pain. Ils n'invoquent pas Yahweh. Là, ils seront saisis d'une grande frayeur, car Élohim est au milieu de la génération juste. Vous jetez l'opprobre sur le conseil du malheureux parce que Yahweh est son refuge. Qui donne, depuis Sion, la victoire à Israël? Quand Yahweh ramènera son peuple captif, Jacob se réjouira, Israël se réjouira. Chapitre 15, versets 1 à 5. Livre de Téhilim, psaume. L'homme que Yahweh agrée. Psaume de David. Yahweh. Qui séjournera dans ta tente? Qui habitera sur la montagne de ta sainteté? C'est celui qui marche dans l'intégrité, qui fait ce qui est juste, et qui profère la vérité telle qu'elle est dans son cœur. Qui ne calomnie pas avec sa langue, qui ne fait pas de mal à son ami, et qui n'élève pas d'insultes contre son prochain. Qui regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais qui honore ceux qui craignent Yahweh. Qui ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Qui ne prête pas son argent à intérêt et qui n'accepte pas de pot de vin contre l'innocent. Celui qui fait ces choses ne sera jamais ébranlé. Chapitre 16, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, psaume. Yahweh. La source de la vie. Mictam de David. Garde-moi, elle. Car je cherche en toi mon refuge.
Je dis à Yahweh. Tu es Adonai, je n'ai pas de bien au-dessus de toi. Les saints qui sont sur la terre, les majestueux, tous mes délices étaient en eux. Les angoisses de ceux qui courent après un autre Elohim seront multipliées, je ne répands pas leur libation de sang et je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Yahweh, est la part de mon héritage et ma coupe, tu maintiens mon lot. Un héritage agréable m'est attribué, une belle possession m'est accordée. Je bénirai Yahweh, qui me donne conseil. Même durant les nuits mes reins m'instruisent. Je place continuellement Yahweh devant moi, parce qu'il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. C'est pourquoi mon cœur se réjouit, mon esprit se réjouit et mon corps repose en sécurité. Car tu n'abandonneras pas mon âme au Sheol, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de vie. Il y a un rassasiement de joie devant tes faces, des délices éternelles à ta droite. Chapitre 17, versets 1 à 15. Livre de Téhilim, Psaume. L'assurance en Elohim. Prière de David. Yahweh. Écoute la droiture, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant tes faces, que tes yeux contemplent mon intégrité. Tu as sondé mon cœur, tu l'as visité de nuit, tu m'as examiné, tu n'as rien trouvé, ma pensée ne va pas au-delà de ma parole. Quant aux actions des humains, selon la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voie du viol. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent pas. Je t'invoque, car tu me réponds, elle. Incline ton oreille vers moi, écoute mes paroles. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle, la fille de l'œil, cache-moi à l'ombre de tes ailes. Contre les méchants qui me traitent violemment, contre mes ennemis qui entourent mon âme. Ils sont enfermés dans leur propre graisse, leur bouche parle avec orgueil. Maintenant, ils nous environnent à chaque pas que nous faisons, ils fixent de leurs yeux pour nous étendre à terre. Ils ressemblent au lion qui ne demande qu'à déchirer, et au lionceau qui se tient dans les lieux cachés. Lève-toi, Yahweh. Va au-devant de leur face, fais-les plier. Délivre mon âme du méchant par ton épée. Des hommes par ta main, Yahweh. Des hommes de ce monde. Leur part est dans cette vie et tu remplis leur ventre de tes biens, leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur reste à leurs petits-enfants. Moi, je verrai tes faces avec justice. Réveillé, je me rassasierai de ton image. Chapitre 18, versets 1 à 51. Livre de Téhilim, Psaume. Louange à Elohim, le bouclier des saints. Au chef du serviteur de Yahweh, de David, qui déclara à Yahweh les paroles de ce cantique, le jour où Yahweh l'eut délivré de la paume de tous ses ennemis et de la main de Shaoul. Il dit, Yahweh, qui est ma force, je t'aimerai profondément. Yahweh est mon rocher, ma forteresse et mon sauveur. Mon El est mon rocher où je trouve un refuge. Il est mon bouclier, la corne de mon salut et ma haute retraite. Je crie, loué soit Yahweh. Et je suis délivré de mes ennemis. Les cordes de la mort m'avaient entouré et les torrents de Bélial m'avaient terrifié. Les liens du Sheol m'avaient entouré, les filets de la mort étaient devant moi. Dans ma détresse, j'ai invoqué Yahweh. J'ai crié au secours à mon Elohim. Il a entendu ma voix de son palais, mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes s'agitèrent et s'ébranlèrent, parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines, un feu dévorant sortait de sa bouche, des charbons ardents qui en jaillissaient, brûlaient. Il abaissa les cieux et descendit, il y avait une profonde obscurité sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il était porté sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa couverture, autour de lui était sa tente, il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait, s'échappaient les nuées, l'encens de la grêle et des charbons de feu. Yahweh tonna dans les cieux, Élion fit retentir sa voix avec de la grêle et des charbons de feu. Il envoya ses flèches pour les disperser, il lança des éclairs et les mit en déroute. Le canal des eaux apparut,
les fondements du monde furent découverts, par ta menace, Yahweh. Par le souffle du vent de tes narines. Il étendit la main d'en haut, il m'enleva et me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon puissant ennemi, et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Ils se tenaient devant moi le jour de ma détresse, mais Yahweh fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a délivré, parce qu'il m'aime. Yahweh m'a traité selon ma justice, il m'a récompensé selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de YHWH et je ne me suis pas détourné de mon Elohim. Car j'ai eu devant moi toutes ses ordonnances et je ne me suis pas écarté de ses statuts. J'ai été intègre envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Yahweh m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon, avec l'homme droit tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Car tu sauves le peuple affligé, et tu abaisses les yeux hautains. Même c'est toi qui fais briller ma lampe. Yahweh, mon Elohim, éclaire mes ténèbres. Car avec toi je cours vers une troupe, avec mon Elohim je saute la muraille. Les voies de elle sont sans défaut, la parole de Yahweh est éprouvée, il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Eloah, en dehors de Yahweh? Et qui est un rocher, excepté notre Elohim? C'est le El qui me ceint de force, et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce tellement mes mains au combat que mes bras ont plié un arc de cuivre. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens puissant par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent pas. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne se relèvent plus, ils tombent sous mes pieds. Car tu m'as ceint de force pour le combat, tu fais plier sous moi ceux qui s'élevaient contre moi. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssaient. Ils crient au secours, pas de sauveur. Vers Yahweh. Il ne leur répond pas. Je les brise comme la poussière qui est dispersée par le vent et je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des querelles du peuple, tu m'établis chef des nations. Un peuple que je ne connais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre, les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger se fanent, ils tremblent de peur dans leur forteresse. Yahweh, t'es vivant, et béni soit mon rocher. Que l'Éloah de mon salut soit exalté. C'est le El qui me donne la vengeance et qui m'assujettit les peuples. C'est lui qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme de violence. C'est pourquoi, Yahweh, je te confesserai parmi les nations. Et je chanterai des louanges à ton nom. Qui accorde de grandes délivrances à son roi, qui fait miséricorde à son Machia, à David, et à sa postérité, pour toujours. Chapitre 19, versets 1 à 15. Livre de Téhilim, Psaume. La création exalte la grandeur d'Élohim. Au chef. Psaume de David. Les cieux relatent la gloire de El, et le firmament met en évidence l'œuvre de ses mains. Le jour fait jaillir la parole au jour, et la nuit montre sa connaissance la nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le cri ne soit pas entendu. Leur retentissement couvre toute la terre, et leur voix est allée jusqu'aux extrémités du monde. Il a dressé une tente pour le soleil. Et lui, comme un époux qui sort de sa chambre nuptiale, se réjouit, homme vaillant, de courir sur la voie. Il se lève à l'extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité, rien ne se dérobe à sa chaleur. La Torah de Yahweh est parfaite, elle fait revenir l'âme. Le témoignage de Yahweh est fidèle, il donne la sagesse aux stupides. Les préceptes de Yahweh sont droits, ils réjouissent le cœur. Les commandements de Yahweh sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de Yahweh est pure, elle subsiste pour toujours. Les jugements de Yahweh sont vrais, et ils sont tout justes.
Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin, et plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons de miel. Aussi ton serviteur est averti par eux, à les garder il y a une grande récompense. Qui discerne ces erreurs? Purifie-moi de celles qui me sont cachées. Garde aussi ton serviteur des péchés d'orgueil, qu'il ne domine pas sur moi. Alors je serai parfait, je serai pur de grandes transgressions. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient des délices devant toi, Yahweh, mon rocher et mon rédempteur. Chapitre 20, versets 1 à 10. Livre de Téhilim, psaume. Recours à l'intervention d'Élohim. Au chef. Psaume de David. Que Yahweh te réponde au jour de la détresse, que le nom de l'Élohim de Yaakov te protège. Qu'il envoie ton secours du Saint-Lieu, et qu'il te soutienne de Sion. Qu'il se souvienne de toutes tes offrandes, qu'il réduise en cendres ton holocauste. C'est là. Qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il fasse réussir tes desseins. Nous vaincrons en ton salut, nous lèverons la bannière au nom de notre Élohim. Yahweh accomplira tous tes désirs. Je sais déjà que Yahweh sauve son Machia, il lui répondra des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci dans leurs chars, ceux-là dans leurs chevaux. Mais nous nous souviendrons du nom de Yahweh, notre Élohim. Eux, ils plient, et ils tombent, nous tenons ferme, et restons debout. Yahweh, sauve-nous. Que le roi nous réponde quand nous crions à lui. Chapitre 21, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, psaume. La protection d'Élohim sur le roi. Au chef. Psaume de David. Yahweh. Le roi se réjouit de ta puissance, ton salut le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. C'est là. Car tu es venu au-devant de lui avec des bénédictions de ta bonté, et tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, et tu la lui as donnée, la longueur des jours, pour toujours, à jamais. Sa gloire est grande à cause de ton salut, tu l'as couvert de majesté et d'honneur. Car tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant tes faces. Parce que le roi se confie en Yahweh. Et par la bonté des lions, il ne sera pas ébranlé. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera tous ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente le jour où l'on verra tes faces. Yahweh les engloutira dans sa colère, et le feu les consumera. Tu feras périr leurs fruits de la terre et leur postérité du milieu des fils d'humains. Car ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils ne prévaudront pas. Parce que tu les mettras sur le dos, tu dirigeras les cordes de ton arc contre leur face. Lève-toi, Yahweh, par ta force. Nous chanterons et célébrerons ta puissance. Chapitre 22, versets 1 à 32. Livre de Téhilim, psaume. Les souffrances du Machia. Au chef. Psaume de David. Sur Aïlet Hachacha. Mon aide. Mon aide. Pourquoi m'as-tu abandonné, te tenant loin de mon salut et des paroles de mon rugissement? Mon Élohim. Je crie le jour, mais tu ne réponds pas, la nuit, et je n'ai pas de repos. Pourtant tu es le Saint, tu habites les louanges d'Israël. Nos pères se sont confiés en toi, ils se sont confiés, et tu les as délivrés. Ils ont crié vers toi, et ils ont été délivrés, ils se sont appuyés sur toi, et ils n'ont pas été confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'insulte des humains et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent les lèvres, secouent la tête. Ils roulent vers Yahweh. Qu'il le délivre, qu'il le sauve, puisqu'il a pris plaisir en lui. Oui, c'est toi qui m'as tiré hors du ventre, qui m'as mis en sûreté lorsque j'étais sur les mamelles de ma mère. J'ai été sous ta garde, dès le sein maternel, tu as été mon aile dès le ventre de ma mère. Ne t'éloigne pas de moi, car la détresse m'approche, car il n'y a personne pour me secourir. Beaucoup de taureaux m'entourent, de puissants de Bachan m'environnent. Ils ouvrent leur gueule contre moi, pareil au lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire,
ils se font dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'entourent, une assemblée de méchants tourne autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je compte tous mes os. Eux, ils m'examinent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements et tirent au sort mon habit. Et toi, Yahweh, ne t'éloigne pas. Ma force, à toi de me secourir. Délivre mon âme de l'épée, mon unique de la main des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du taureau sauvage. Je déclarerai ton nom à mes frères, je te louerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez Yahweh, louez-le. Toute la postérité de Jacob, glorifiez-le. Toute la postérité d'Israël, redoutez-le. Car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache pas ses faces, mais il l'écoute quand il crie au secours à lui. Ta louange commencera par moi dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et seront rassasiés, ceux qui cherchent YHWH le loueront. Votre cœur vivra à perpétuité. Toutes les extrémités de la terre s'en souviendront, ils se convertiront à Yahweh. Et toutes les familles des nations se prosterneront devant toi. Car le règne appartient à Yahweh. Il domine sur les nations. Ils mangeront et se prosterneront, tous les gras de la terre, devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent faire vivre leur âme. La postérité le servira, on parlera d'Adonai à cette génération. Ils viendront et ils publieront sa justice au peuple qui naîtra, parce qu'il aura fait ces choses. Chapitre 23, versets 1 à 6. Livre de Téhilim, Psaume. Le bon berger. Psaume de David. Yahweh est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des pâturages d'herbes vertes, il me dirige près des eaux de repos. Il fait revenir mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice pour l'amour de son nom. Même quand je marcherai dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi, ton bâton et ta houlette me consolent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. En effet, la bonté et la miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de Yahweh, pour toujours. Chapitre 24, versets 1 à 10. Livre de Téhilim, Psaume. Accueil de Yahweh, le roi de gloire. Psaume de David. La terre appartient à Yahweh. Avec tout ce qui est en elle, le monde et ceux qui y habitent. Car il l'a fondée sur les mers, et l'a établie sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de Yahweh? Et qui pourra se lever dans son lieu saint? Celui qui a les paumes pures et le cœur pur, qui ne livre pas son âme à la fausseté, et qui ne jure pas pour tromper. Il portera la bénédiction de Yahweh, et la justice d'Élohim, son sauveur. Telle est la génération de ceux qui le consultent, de ceux qui cherchent tes faces, Jacob. C'est là. Porte, levez la tête. Levez-vous portes éternelles. Et le roi de gloire entrera. Qui est ce roi de gloire? C'est Yahweh. Le fort et le puissant, Yahweh. Le puissant à la guerre. Porte, levez la tête. Levez-la, portes éternelles. Et le roi de gloire entrera. Qui est ce roi de gloire? Yahweh. Sévao, c'est lui qui est le roi de gloire. C'est là. Chapitre 25, versets 1 à 22. Livre de Téhilim, Psaume. La crainte d'Élohim mène à la voix de Yahweh. De David. Aleph. Yahweh, j'élève mon âme vers toi. Bête. Mon Élohim. Je me confie en toi, fais que je ne sois pas honteux. Et que mes ennemis ne triomphent pas de moi. Guimel. En effet, tous ceux qui espèrent en toi ne seront pas confus. Ceux-là seront confus, qui agissent avec tromperie sans cause. Dalet. Yahweh. Fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers. Et Vav. Fais-moi marcher selon la vérité, et instruis-moi, car tu es l'Élohim de ma délivrance, je m'attends à toi tous les jours.
Zayin. Yahweh. Souviens-toi de tes compassions et de ta bonté, car elles sont éternelles. Et. Ne te souviens pas des péchés de ma jeunesse ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta bonté, Yahweh. Tête. Yahweh, chez bon et droit, c'est pourquoi il enseigne aux pécheurs le chemin. Yod. Il conduit les humbles dans la justice, et il leur enseigne son chemin. Kaf. Tous les sentiers de Yahweh sont miséricorde et vérité, pour ceux qui gardent son alliance et ses témoignages. Lamed. Pour l'amour de ton nom, Yahweh. Tu me pardonneras mon iniquité, quoiqu'elle soit grande. Même. Quel est cet homme qui craint Yahweh? Il lui enseignera le chemin qu'il doit choisir. Nun. Son âme demeurera dans le bonheur, et sa postérité prendra possession de la terre. Samek. Les secrets de Yahweh sont pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne le savoir. Ayin. Mes yeux sont continuellement sur Yahweh, car c'est lui qui sortira mes pieds du filet. Pe. Tourne tes faces vers moi, et aie pitié de moi, car je suis seul et affligé. Tsad. Les détresses de mon cœur se sont agrandies, fais-moi sortir de mes angoisses. Resh. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Resh. Vois combien mes ennemis sont nombreux, ils me haïssent d'une haine violente. Shaim. Garde mon âme et délivre-moi. Que je ne sois pas confus, car je me suis réfugié en toi. Tav. Que l'innocence et la droiture me protègent, car je m'attends à toi. Pe. Elohim. Rachète Israël de toutes ses détresses. Chapitre 26, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, Psaume. Demeurez dans l'intégrité. De David. Yahweh. Rends-moi justice. Car je marche dans mon intégrité, je me confie en Yahweh. Je ne chancelle pas. Sonde-moi et éprouve-moi, Yahweh. Fais passer au creuset mes reins et mon cœur. Car ta grâce est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, et je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais la compagnie de ceux qui font le mal, et je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes paumes dans l'innocence et je fais le tour de ton autel, Yahweh. Pour faire entendre le cri des actions de grâce, et pour raconter toutes tes merveilles. Yahweh. J'aime la demeure de ta maison, le lieu dans lequel est le tabernacle de ta gloire. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang. Dans les mains desquels il y a de la méchanceté préméditée, et dont la main est pleine de pots de vin. Mais moi, je marche dans mon intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied se tient dans la droiture. Je bénirai Yahweh dans les assemblées. Chapitre 27, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, Psaume. La foi qui triomphe des épreuves. De David. Yahweh est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? Yahweh est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Lorsque les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes adversaires et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si toute une armée campait contre moi, mon cœur ne craindrait pas. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais plein de confiance. Je demande une chose à Yahweh. Je la désire, c'est d'habiter dans la maison de Yahweh, tous les jours de ma vie, pour contempler la beauté de Yahweh, pour admirer son temple. Car il me cachera dans sa tanière au jour du malheur, il me cachera sous la couverture de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Maintenant même, ma tête s'élève par-dessus mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices au son de la trompette, je chanterai, je célébrerai Yahweh. Yahweh. Écoute ma voix, je t'invoque, aie pitié de moi et réponds-moi. Mon cœur dit de ta part, cherche mes faces. Je chercherai tes faces, Yahweh. Ne me cache pas tes faces, ne rejette pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Elohim de mon salut.
Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais Yahweh me recueillera. Yahweh, enseigne-moi ta voie, et conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne livre pas mon âme au désir de mes adversaires, car contre moi se sont levés de faux témoins et ceux qui ne respirent que la violence. Oh! Si je n'étais pas sûr de voir la bonté de Yahweh sur la terre des vivants. Attends-toi à Yahweh. Demeure ferme et que ton cœur se fortifie. Attends-toi à Yahweh. Chapitre 28, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, psaume. Louange à Yahweh, le rocher de son peuple. De David. Je crie à toi, Yahweh. Mon rocher. Ne reste pas sourd envers moi, de peur que si tu ne me réponds pas, je ne sois semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie au secours vers toi, quand j'élève mes mains vers ta sainteté, ton lieu très saint. Ne m'emporte pas avec les méchants ni avec ceux qui pratiquent la méchanceté, qui parlent de paix avec leurs prochains pendant que la malice est dans leur cœur. Donne-leur selon leurs œuvres et selon la méchanceté de leurs actions, donne-leur selon l'ouvrage de leurs mains, rends-leur ce qu'ils ont mérité. Parce qu'ils ne prennent pas garde aux œuvres de Yahweh, à l'œuvre de ses mains. Qu'ils les renversent et ne les édifient pas. Béni soit Yahweh. Car il entend la voix de mes supplications. Yahweh est ma force et mon bouclier. Mon cœur se confie en lui, et je suis secouru. Mon cœur se réjouit, c'est pourquoi je le loue par mes chants. Yahweh est la force de son peuple, il est le refuge des délivrances de son Machia. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et porte-les pour toujours. Chapitre 29, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, psaume. La suprématie d'Élohim. Psaume de David. Fils de El, donnez à Yahweh. Donnez à Yahweh la gloire et la force. Donnez à Yahweh la gloire due à son nom. Prosternez-vous devant Yahweh avec des ornements sacrés. La voix de Yahweh sur les eaux, El Kabod fait tonner Yahweh sur les grandes eaux. La voix de Yahweh est forte, la voix de Yahweh est majestueuse. La voix de Yahweh brise les cèdres, Yahweh brise les cèdres du Liban. Il les fait sauter comme un veau, le Liban et le Chirion comme des fils de taureaux sauvages. La voix de Yahweh fait jaillir des flammes de feu. La voix de Yahweh fait trembler le désert, Yahweh fait trembler le désert de Kadesh. La voix de Yahweh fait naître les biches et dépouille les forêts. Dans son palais tout s'écrie, gloire. Yahweh t'es assis lors du déluge, Yahweh t'es assis en roi pour toujours. Yahweh donne de la force à son peuple, Yahweh bénit son peuple en paix. Chapitre 30, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, psaume. De la délivrance découle la louange. Psaume. Cantique pour la dédicace de la maison de David. Yahweh. Je t'exalte parce que tu m'as relevé, et que tu n'as pas réjoui mes ennemis à mon sujet. Yahweh. Mon Élohim. J'ai crié au secours à toi, et tu m'as guéri. Yahweh. Tu as fait monter mon âme du Sheol, tu m'as fait vivre, afin que je ne descende pas dans la fosse. Chantez à Yahweh. Vous ses fidèles, et célébrez la mémoire de sa sainteté. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Au soir les pleurs se logent, mais au matin c'est un cri de joie. Dans ma sécurité, je disais, je ne serai jamais ébranlé. Yahweh. Ta faveur m'a établi sur de fortes montagnes. Tu caches tes faces, et je suis terrifié. Yahweh. J'ai crié à toi, j'ai présenté ma supplication à Adonai. Que gagnes-tu à verser mon sang si je descends dans la fosse? La poussière te célébrera-t-elle? Racontera-t-elle ta fidélité? Yahweh. Écoute, et aie pitié de moi. Yahweh. Secours-moi. Tu as changé mon gémissement en allégresse, tu as détaché mon sac, et tu m'as ceint de joie.
afin que la gloire chante ta louange et ne se taise pas. Yahweh, mon Elohim, je te célébrerai à jamais. Chapitre 31, versets 1 à 25. Livre de Téhilim, Psaume. Recherche de la protection divine. Au chef. Psaume de David. Yahweh, tu es mon refuge, que jamais je ne sois honteux. Délivre-moi par ta justice. Incline ton oreille vers moi, à toi de me délivrer. Sois pour moi un rocher de protection, une forteresse, afin que je puisse m'y sauver. Car tu es mon rocher et ma forteresse. Tu me dirigeras et tu me donneras du repos, pour l'amour de ton nom. Fais-moi sortir du filet qu'ils m'ont tendu en secret, car tu es ma protection. Je dépose mon esprit entre tes mains. Tu me rachèteras, Yahweh, le L de vérité. Je hais ceux qui s'adonnent aux vanités trompeuses, et je me confie en Yahweh. Je suis heureux et je me réjouis en ta bonté. Tu vois mon affliction et tu sais les angoisses de mon âme. Tu ne m'as pas livré aux mains de l'ennemi, tu as fait tenir mes pieds au large. Yahweh, aie pitié de moi, car je suis dans la détresse. Mes yeux, mon âme et mon corps dépérissent de chagrin. Car ma vie se consume dans la douleur, et mes années dans les soupirs, ma force chancelle à cause de mon iniquité, et mes os sont consumés. Je suis devenu une insulte pour tous mes adversaires, et plus pour mes voisins, une terreur pour ceux qui me connaissent. Ceux qui me voient dehors s'enfuient loin de moi. Je suis oublié de leur cœur comme un mort, je suis comme un vase brisé. Car j'entends les diffamations de plusieurs, la crainte m'environne, quand ils se concertent unis contre moi, c'est pour enlever mon âme qu'ils complotent. Toutefois, je me confie en toi, Yahweh. Je dis, tu es mon Elohim. Mes temps sont dans tes mains, délivre-moi de la main de mes ennemis et de ceux qui me poursuivent. Fais briller tes faces sur ton serviteur, délivre-moi par ta bonté. Yahweh, que je ne sois pas confus puisque je t'ai invoqué. Que les méchants soient confus, qu'ils soient couchés dans le shéol. Que les lèvres menteuses soient muettes, elles profèrent des paroles dures contre le juste, avec orgueil et avec mépris. Que ta bonté est grande. Toi qui la réserves pour ceux qui te craignent, tu leur fais un refuge à la vue des fils d'humains. Tu les caches sous la couverture de tes faces, loin du complot des hommes, tu les caches sous ton abri contre les langues querelleuses. Béni soit Yahweh, car il a rendu merveilleuse sa bonté envers moi, comme si j'avais été dans une ville retranchée. Et moi, je disais, dans ma précipitation, je suis chassé loin de tes yeux. Mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié au secours vers toi. Aimez Yahweh. Vous tous, c'est bien aimé. Yahweh garde les fidèles, et il rétribue abondamment celui qui agit avec orgueil. Vous tous qui espérez en Yahweh, demeurez fermes et il fortifiera votre esprit. Chapitre 32, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, Psaume. La puissance du pardon. De David. Poésie. Heureux celui à qui la transgression est pardonnée, et dont le péché est couvert. Heureux l'homme à qui Yahweh ne tient pas compte de son iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a pas de tromperie. Quand je me suis tu, mes os se sont consumés, je n'ai fait que gémir tout le jour. Parce que jour et nuit ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur s'est changée en une sécheresse d'été. C'est là. Je t'ai fait connaître mon péché et je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à Yahweh. Et tu as ôté la peine de mon péché. C'est là. C'est pourquoi tout fidèle te prie autant qu'il trouve. Même si les grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront pas. Tu es ma couverture, tu me gardes de la détresse, tu m'environnes de cris harmonieux de délivrance. C'est là. Je te rendrai intelligent, je t'enseignerai la voie dans laquelle tu dois marcher, je te guiderai de mon œil. Ne devenez pas comme le cheval ni comme le mulet qui sont sans intelligence, dont l'ornement est la bride et le mors, pour les freiner afin qu'ils ne s'approchent pas de toi. Beaucoup de douleurs atteindront le méchant, mais la bonté environne l'homme qui se confie en Yahweh. Vous justes, réjouissez-vous en Yahweh. Soyez dans l'allégresse. Criez de joie, vous tous qui êtes droits de cœur.
Chapitre 33, versets 1 à 22. Livre de Téhilim, Psaume. Louange à Yahweh, l'Élohim fidèle. Vous justes, poussez un cri de joie à cause de Yahweh. La louange convient aux gens droits. Célébrez Yahweh avec la harpe, chantez-lui des psaumes sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Jouez bien de vos instruments avec un cri de joie. Car la parole de Yahweh est droite et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Il aime la justice et la droiture. La terre est remplie de la bonté de Yahweh. Par la parole de Yahweh, les cieux ont été faits, et par l'esprit de sa bouche toute leur armée. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer, il met les abîmes dans des réservoirs. Que toute la terre craigne Yahweh. Que tous les habitants du monde le redoutent. Car il dit, et la chose arrive, il ordonne, et la chose se présente. Yahweh, cheront le conseil des nations, il anéantit les desseins des peuples. Le conseil de Yahweh tient pour toujours, les desseins de son cœur, d'âge en âge. Heureuse la nation dont Yahweh, chez l'Élohim, le peuple qu'il s'est choisi pour héritage. Yahweh regarde des cieux, il voit tous les fils d'humains. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. C'est lui qui forme également leur cœur et qui prend garde à toutes leurs actions. Le roi n'est pas sauvé par une grande armée, l'homme puissant n'échappe pas par la grande force. Pour le salut, le cheval n'est que mensonge, et il ne délivre pas par la grandeur de sa force. Voici, l'œil de Yahweh sur ceux qui le craignent, sur ceux qui s'attendent à sa bonté, pour délivrer leur âme de la mort et pour les faire vivre durant la famine. Notre âme espère en Yahweh. Il est notre aide et notre bouclier. Oui, notre cœur se réjouit en lui, oui, nous avons mis notre confiance en son saint nom. Que ta bonté soit sur nous, Yahweh, selon l'espérance que nous avons eue en toi. Chapitre 34, versets 1 à 23. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh libère les siens. De David, lorsqu'il altéra son goût en face d'Abimélec, qui s'en alla, chassé par lui. Aleph. Je bénirai Yahweh. En tout temps, sa louange sera continuellement dans ma bouche. Bête. Mon âme se glorifie en Yahweh. Que les pauvres écoutent et se réjouissent. Guimel. Glorifiez Yahweh avec moi. Élevons son nom tous ensemble. Dalet. J'ai cherché Yahweh. Il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Et Vav. Regarde-t-on vers lui, on est illuminé et les faces ne sont pas confuses. Zayin. S'est affligé à appeler, et Yahweh a entendu, et l'a sauvé de toutes ses détresses. Et l'ange de Yahweh campe autour de ceux qui le craignent, et les délivre. Tête. Goûtez et voyez combien Yahweh est bon. Heureux l'homme fort qui se confie en lui. Yod. Craignez Yahweh. Vous ses saints. Car rien ne manque à ceux qui le craignent. Kaf. Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent Yahweh ne manquent d'aucun bien. Lamed. Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de Yahweh. Même. Qui est l'homme qui prend plaisir à la vie, qui aime la prolonger pour jouir du bonheur? Nun. Garde ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Samek, détourne-toi du mal et fais le bien, cherche la paix et poursuis-la. Ayin. Les yeux de Yahweh sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Pe. Les faces de Yahweh sont contre ceux qui font le mal, pour retrancher de la terre leur mémoire. Sad. Il crie. Yahweh entend et les délivre de toute leur détresse. Kof. Yahweh est près de ceux qui ont le cœur déchiré par la douleur, et il délivre ceux qui ont l'esprit abattu. Resh. Le juste passe par beaucoup de souffrances, mais Yahweh le délivre de toutes. Shain. Il garde tous ses os, pas un d'eux n'est brisé. Tav.
Le mal tue le méchant, et ceux qui haïssent le juste sont détruits. P.E. Yahweh rachète l'âme de ses serviteurs, aucun de ceux qui se confient en lui ne sera détruit. Chapitre 35, versets 1 à 28. Livre de Téhilim, Psaume. Prière au juste juge. De David. Yahweh, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Prends le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Que ceux qui en veulent à mon âme soient honteux et confus. Que ceux qui méditent ma perte se retirent en arrière et rougissent. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de Yahweh les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de Yahweh les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse sous un filet, sans cause ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine les atteigne sans qu'ils le sachent, qu'ils soient capturés dans le filet qu'ils ont caché. Qu'ils y tombent et soient ravagés. Et mon âme aura de la joie en Yahweh, de l'allégresse en sa délivrance. Tous mes os diront, Yahweh, qui est semblable à toi. Qui délivre l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'affligé et le pauvre de celui qui le pille. De faux témoins s'élèvent contre moi, on m'interroge sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, privation pour mon âme. Mais moi, quand ils étaient malades, je me couvrais d'un sac, j'affligeais mon âme par le jeûne, je priais dans mon sein. Comme pour un ami intime, pour un frère, j'étais abattu, en pleurs, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent, ils s'assemblent contre moi sans que je le sache pour me frapper, ils me déchirent pour que je sois silencieux. Avec les athées d'entre les railleurs qui suivent les bonnes tables, et ils ont grincé les dents contre moi. Adonai, jusqu'à quand le verras-tu? Détourne mon âme de leur tempête, mon unique des lionceaux. Je te célébrerai dans la grande assemblée, je te louerai parmi un peuple nombreux. Que ceux qui sont mes ennemis par leurs mensonges ne se réjouissent pas de moi, que ceux qui me haïssent sans cause ne clignent pas l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, mais ils préméditent des choses pleines de tromperie contre les gens tranquilles de la terre. Ils ont ouvert leur bouche autant qu'ils ont pu contre moi, et ont dit, ah, ah, nos yeux l'ont vu. Yahweh, tu le vois. Ne te tais pas. Adonai, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me rendre justice. Adonai mon Elohim, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Yahweh, mon Elohim. Et qu'ils ne se réjouissent pas de moi. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah, notre âme. Et qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Que ceux qui se réjouissent de mon mal soient honteux et rougissent ensemble. Que ceux qui s'élèvent contre moi soient couverts de honte et de confusion. Qu'ils poussent des cris de joie, qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, qu'ils disent sans cesse, grand est Yahweh, qui désire la paix de son serviteur. Alors ma langue publiera ta justice et ta louange tous les jours. Chapitre 36, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, Psaume. Opposition, les justes et les méchants. De David, serviteur de Yahweh. Au chef de musique. La déclaration, la transgression du méchant est au milieu de son cœur. Il n'y a pas de crainte d'Élohim devant ses yeux. Car il se flatte lui-même à ses yeux pour trouver et haïr son iniquité. Les paroles de sa bouche ne sont que méchanceté et tromperie, il cesse d'être sage et de faire le bien. Il projette le malheur sur sa couche, il se tient sur un chemin qui n'est pas bon, il ne rejette pas le mal. Yahweh. Ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nuages. Ta justice est comme les montagnes de Hel, tes jugements sont un grand abîme. Yahweh. Tu sauves les humains et les bêtes. Elohim. Combien est précieuse ta bonté. Aussi les fils d'humains se retirent à l'ombre de tes ailes. Ils seront abondamment rassasiés de la graisse de ta maison, et tu les abreuveras au fleuve de tes délices. Car la source de vie est auprès de toi, et par ta lumière nous voyons la lumière. Étends ta bonté sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux qui ont le cœur droit.
Que le pied de l'orgueilleux ne s'avance pas sur moi, et que la main des méchants ne m'ébranle pas. Là sont tombés ceux qui pratiquent la méchanceté, ils sont renversés et ne peuvent se relever. Chapitre 37, versets 1 à 40. Livre de Téhilim, Psaume. Se confier en la justice de Yahweh. De David. Aleph. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui s'adonnent à l'injustice. Car ils seront soudainement retranchés comme le foin, et ils se faneront comme l'herbe verte. Bête. Confie-toi en Yahweh. Et fais ce qui est bon, et la terre pour demeure et la fidélité pour pâture. Fais de Yahweh tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Guimel. Recommande tes voies à Yahweh. Confie-toi en lui et il agira. Il manifestera ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à son midi. Dalet. Garde le silence devant Yahweh, et tremble devant lui. Ne te fâche pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme faiseur de complots. Et laisse la colère, abandonne la rage, ne te fâche pas seulement pour faire du mal. Car les méchants seront retranchés, mais ceux qui se confient en Yahweh hériteront la terre. Vav. Encore un peu de temps, plus de méchants. Tu regardes sa place, plus personne. Les pauvres hériteront la terre, et ils feront leur délice de leur abondante paix. Zayin. Le méchant complote contre le juste, et grince ses dents contre lui. Adonai se rit de lui, car il voit que son jour approche. Et. Les méchants tirent leur épée et bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et le pauvre, pour massacrer ceux qui marchent dans la droiture. Mais leur épée entre dans leur propre cœur, et leurs arcs se brisent. Tête. Mieux vaut au juste le peu qu'il a, que l'abondance de beaucoup de méchants. Car les bras des méchants seront brisés, mais Yahweh soutient les justes. Yod. Yahweh connaît les jours de ceux qui sont intègres, et leur héritage demeure à jamais. Ils ne sont pas honteux au jour du malheur, mais ils sont rassasiés au jour de la famine. Kaf. Mais les méchants périssent, et les ennemis de Yahweh, comme les beaux pâturages, s'évanouissent, ils s'évanouissent en fumée. Lamed. Le méchant emprunte et ne rend pas, mais le juste a compassion et donne. Car ceux qu'il bénit hériteront la terre, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Même. Yahweh affermit les pas de l'homme fort, et il prend plaisir à ses voies. S'il tombe, il ne sera pas abattu, car Yahweh le soutient de sa main. Noun. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai pas vu le juste abandonné ni sa postérité cherchant du pain. Il est compatissant tout le temps, il prête, et sa postérité est bénie. Samek. Détourne-toi de ce qui est mauvais et fais ce qui est bon, et tu demeureras éternellement. Car Yahweh aime ce qui est juste, et il n'abandonne pas ses fidèles. C'est pourquoi ils sont sous sa garde pour toujours, mais la postérité des méchants est retranchée. Aïn. Les justes hériteront la terre et y habiteront à perpétuité. Pe. La bouche du juste prononce la sagesse, et sa langue déclare la justice. La Torah de son Elohim est dans son cœur, aucun de ses pas ne chancellera. Tsad. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. Yahweh ne l'abandonne pas entre ses mains et ne le laisse pas condamner quand on le juge. Kof. Espère en Yahweh, et garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu hérites la terre, tu verras les méchants retranchés. Resh. J'ai vu un méchant terrifiant s'étendre comme un arbre verdoyant. Il a passé, et voici, il n'est plus. Je le cherche, et il ne se trouve plus. Shine. Observe celui qui est intègre, et considère le juste, car il y a une issue pour l'homme de paix. Mais les rebelles seront tout détruits, et ce qui sera resté des méchants sera retranché. Tav. En Yahweh, c'est le salut des justes, il est leur protection au temps de la détresse. Yahweh les secourt et les délivre, il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils se confient en lui. Chapitre 38, versets 1 à 23. Livre de Téhilim, Psaume.
La tristesse du péché mène à la repentance. Psaume de David. Pour souvenir. Yahweh. Ne me juge pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Car tes flèches m'ont atteint, et ta main s'est appesantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair à cause de ta colère, ni de paix dans mes os à cause de mon péché. Car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête, elles se sont appesanties comme un pesant fardeau, au-delà de mes forces. Mes plaies ont une mauvaise odeur et sont purulentes, à cause de ma folie. Je suis courbé et abattu outre mesure, je marche en pleurs tout le jour. Car un mal brûlant remplit mes reins, et dans ma chair il n'y a rien de sain. Je suis affaibli et brisé, je rugis le cœur troublé. Adonai, tout mon désir est devant toi, et mon soupir ne t'est pas caché. Mon cœur est agité çà et là, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus avec moi. Ceux qui m'aiment et mes amis se tiennent loin de ma plaie, mes proches se tiennent loin. Ceux qui cherchent mon âme tentent des pièges. Ceux qui cherchent mon malheur parlent de calamité et méditent des tromperies tous les jours. Mais moi, je suis comme un sourd, comme un muet qui n'ouvre pas sa bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas, et qui n'a pas de réplique dans sa bouche. Car je m'attends à toi, Yahweh. Tu me répondras, Adonai mon Elohim. Car j'ai dit, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Dès que mon pied chancelle, il s'élève orgueilleusement contre moi. Car je suis près de tomber et ma douleur est continuellement devant moi. Car je reconnais mon iniquité, et je suis dans la crainte à cause de mon péché. Cependant mes ennemis sont vivants et puissants, et ceux qui me haïssent à tort sont nombreux. Ils me rendent le mal pour le bien, ils sont mes adversaires parce que je poursuis ce qui est bon. Ne m'abandonne pas, Yahweh. Mon Elohim, ne t'éloigne pas de moi. À toi de venir à mon secours. Adonai, tu es ma délivrance. Chapitre 39, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, Psaume. La faiblesse de l'être humain. Au chef. À Yedoutoun. Psaume de David. J'ai dit, je prends garde à mes voix, de peur de pécher par ma langue. Je garderai sur ma bouche une muselière, tant que le méchant sera devant moi. Je suis resté muet, dans le silence, je me suis tu à propos de ce qui est bon, et ma douleur a été agitée. Mon cœur s'enflammait au-dedans de moi, un feu intérieur me consumait, j'ai parlé avec ma langue. Yahweh, fais-moi connaître ma fin, quelle est la mesure de mes jours, afin que je sache à quel point je suis éphémère. Voici, tu as donné à mes jours la largeur de la main, la durée de ma vie est comme un rien devant toi. Certainement, tout être humain quoi qu'il soit debout n'est qu'une vapeur. C'est là. Certainement, l'homme se promène comme une ombre. Certainement on s'agite inutilement. On amasse des biens et on ne sait pas qui les recueillera. Maintenant, que puis-je espérer, Adonai? Mon espérance est en toi. Délivre-moi de toutes mes transgressions. Ne m'expose pas aux insultes de l'insensé. Je me suis tué et je n'ai pas ouvert ma bouche, parce que c'est toi qui agis. Détourne de moi tes coups. Je suis consumé par les attaques de ta main. Tu châties l'homme en le punissant à cause de son iniquité, et, comme les mythes, tu consumes ce qu'il a de précieux. Certainement, tout être humain n'est qu'une vapeur. C'est là. Yahweh, écoute ma prière et prête l'oreille à mon cri. Ne sois pas sourd à mes larmes. Car je suis un voyageur et un étranger chez toi, comme tous mes pères. Détourne ton regard de moi, afin que je reprenne mes forces, avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Chapitre 40, versets 1 à 18. Livre de Téhilim, Psaume. Un cantique nouveau à Yahweh. Au chef. Psaume de David. J'ai espéré en Yahweh. Et il s'est tourné vers moi et a entendu mon cri. Il m'a fait monter de la fosse du vacarme, de l'argile boueuse, il a dressé mes pieds sur le rocher, il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, la louange de notre Elohim. Beaucoup verront cela et ils craindront et se confieront en Yahweh. Heureux l'homme fort qui place sa confiance en YHWH et qui ne se tourne pas vers les orgueilleux, vers ceux qui s'adonnent aux mensonges. Yahweh, mon Elohim.
Qu'ils sont grands les merveilles et les desseins que tu as faits pour nous. Personne n'est comparable à toi. Je voudrais les raconter et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour en faire le compte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as creusé les oreilles, tu ne demandes ni holocauste ni sacrifice pour le péché. Alors je dis, voici, je viens. Il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Mon Elohim, je prends plaisir à faire ta volonté, et ta Torah est au fond de mes entrailles. Je prêche ta justice dans la grande assemblée. Vois, je ne ferme pas mes lèvres. Yahweh, tu le sais. Je ne cache pas ta justice, qui est dans mon cœur, je déclare ta fidélité et ta délivrance. Je ne cache pas ta bonté ni ta vérité dans la grande assemblée. Toi, Yahweh, ne m'épargne pas tes compassions. Que ta bonté et ta vérité me gardent continuellement. Car des maux sans nombre m'entourent, mes iniquités m'atteignent, et je ne supporte pas leur vue, elles surpassent en nombre les cheveux de ma tête, et mon cœur m'abandonne. Qu'il te plaise, Yahweh, de me délivrer. Yahweh, hâte-toi de venir à mon secours. Que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui cherchent mon âme pour la perdre. Et que ceux qui prennent plaisir à mon malheur retournent en arrière et rougissent. Que ceux qui disent de moi, soient consumés en récompense de la honte qu'ils m'ont faite. Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ta délivrance disent continuellement, grand est Yahweh. Moi, je suis affligé et misérable, Adonai prend soin de moi. Et ils ont remporté la victoire sur lui à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Apocalypse 12, verset 11. Une production de Prépare-toi. Un grand merci à l'association El Jireh de son soutien pour les productions vidéo. Cet épisode est une illustration imparfaite pour mieux comprendre le message de ce livre. L'équipe de production. Celui qui rend témoignage de ces choses dit, oui, je viens à toute vitesse. Amen. Oui, viens Seigneur Yahushua. Apocalypse 22, verset 20. Soyez bénis. À suivre.